Welcome back to my channel. Hinkhe jotono no phung kaham. Hinkhe chwng tabuk sok paijak chini upcoming video ni shooting ni location o. Nugwi sikana agini kwcham jaga o no. Hinkhe tamo hini oro bar bar chwng shoot tamoni ma khai. Obo karon wngkha hinkhe oro kisisa bising bela, hinkhe bising ni bagwi kisisa khorang rok phai ango. Tamo hini tini to Saraswati puja. Tei yang yang box tamjak, hinkhe omo bagwi chwng yango ma phaio. Kisisa yang khe kisa khorang rok kisa kom rok phaio. Omo bagwi kisisa aram khe shanti khe chwng shoot rok khai mano. Hinkhe Valentine day no chwng video upload khainani tongmani some reason omo bagwi khai manliya. Aswk kok sayawi phaidi nailaigana. Ready, one, two, three, action. Hai, samna urki hino? Dokhna. 10 dokhana. 10 do. Khorang bo slow wngjak. Dobo do, kisa dojak. Expression nagari, slow nagari, ekon. Hey! Hey, samo dihen. Ma kisi. Koso se kang khaima rega. Phone ulta. Phone ulta se. Dui tana sado call khainai. Ekbar. O frame o thik dang nai na. Phaidi bo. Ready, one, two, three, action. Phone se kang khaima rega. Hello, dui tara sir. Tini ani yago kaisa ma darung thangnai. Ihi, narwk mali, narwk mali thang thang ang. Thang thang. Situ muniyo, situ muniyo. Iya, jalan suka. Tamo hin? Taisa ma khainai. O nokni shoot paithangkha, tabuk khe phataro phaijak chwng. Tabuk norok nugwi mannai, mwnai Khumpui bahai khe kobongwi thangwi director babu no kobon ri norok nugwi mannai kaham khe no. Hwnkhe atwi khai no nai tongdi. Oro kisisa magna powder bo kwbangma tongo. Magna powder phulna hinkhe yang lama phaidi. Oh my God, tamo sanu. Hati khana jalai rimali eta. Yong, oh yong. Tamo kha. Tamo kha. Are sa, ano, ano nai sa. Hai, choba hin basa khai. Hai, tamo kha. Hai, tamo khai, je phung mane tamo kha. Mung thika puya. Ready? Hey, sobo, tamo kha. Wngkha, tagle. Yong. Tamo, tamo. Muni mane photo tamo. Are yong. He, kobo ke kobo song bai. Kisa yang phaide do dabe. O, cream bond packet bai block. Abo lophun lol ba kha. Ei kono ya. Ni no no re ta si nung nung nung. Tongo, tongo. Thasing. Tong tho bo, thasing nungjago bo. Thasing nungjago. Thasing nungjago. Nong bwsai rok da? Nukya. Nukya. Nukya hinsa khana. Yong, ula ta kes na tre. Yong. Ako nong bwsarok o dukan ko hojak thangdi. Yakni sayok di aste khe tep khe sakap lok. O sungko kai khorang borta khai sati khe. Saraswati puja berai laio. Hingke friends, chwng tabuk sok paikha Monu Hospital o. Obo wngkha Monu Hospital, obo khe kwtal ta, khe kwcham khe kwcham hospital yango. Kok wngkha tabuk noni abir bai mwnai Khumpui bai bujagwi ulo kwlaikha ta, hingke ang phunukna muchungmani iko. Yang joto naithok naithok khaikha tabuk apatoto, mane tabuk age atik kwrwi pura simple se, tabuk kisa naithok khaikha, akon kisa kok sawi phaidi nailaigana. Tongari, sari. Tini belai kheno special day, tini Monu Hospital sopaijak, accident wngwi. Hingke ono nugwi ani yak baijak. Baijak. Omono, hingke o yak jang khamu? Tamo? Yang se na ble? Yang se. Yang se. Naidi, bo kok sajate pogwi thangkha bini yak biyang baimani. Hinkhe nwng mwnai Khumpui bai riprijagwi tokjakmani bahai nangkha sagadi. Mane boyangkor, boyangkorni bagwi no hospital sopaikha. Risk kisa no saka waise. Nukjak se. Lipstick bai tongkha oro phulmani. Nwng khe to sana muchung tongsa. Bo thachik thachik kok sai tongo, 2 kg komijak hinkhe future o tamo mwnai Khumpui jodi kaijago hinkhe bini bwsaino atwi kha khaino bo wansuk nwng. Khaitotok. Ang obo kisa buji tongo bebak rok khaitotok. Khaitotok na bini thamchi bai. Khaitotok. Are you ready, guys? Call phaikha, tongmani. Nora Chiranjit no da miss khai tong? Hello. Chiranjit no miss da khai? Khaya. Tabuk le nora ro nuk khai hingke bo pura kobor jaga bo. Munimang, munimang. Ready, one, two, three, action. Tabuk khe last shoot, pura final. Voice ai dagari ridi ba. Voice dagari tlai thai siti. Nangkhe tabuk se thungna muchung kha ba, o chair ba. I can't take it.